Tribunál aplika medida rua ba reitór UNTL no dirijente na'in-lima seluk. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi juís Argentino Nunes, sábadu lorokraik ne'e hatún ona despaxu hodi aplika medida koasaun, aprezentasaun periódika no termu identidade rezidénsia ba arguidu reitór UNTL João Martins no dirijente na'in-lima seluk. Tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia. Medida aprezentasaun periódika ne'ebé tribunál aplika ba reitór UNTL ne'e, kada fulan reitór sei aprezenta an iha autoridade seguransa. Advogadu privadu no defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu sira konkorda ho desizaun tribunál nian, tanba medida ne'e adekuadu ba sira-nia kliente. Tuir duni alegasaun defeza nian, ne'ebé maka horisehik defeza husu para atu mantein nafatin aplikasaun medida koasaun tuir ne'ebé mak iha ne'e, i restante be medida koasaun sira seluk, hanoin la'ós sufisiente la no la adekuadu para atu aplika tan medida koasaun sira seluk. Razaun tanba konforme deklarasaun arguidu sira no mós haree ba iha indísiu sira ne'ebé mak imputa ba iha arguidu sira. Kuaze liuliu kona-ba krime pekulatu ne'ebé mak imputa ba iha arguidu TS. Husi ninia konsumasaun kona-ba krime pekulatu ne'e eziste, maibé haree ba iha elementu dolu ne'e, ne'e la eziste iha ne'ebá. Husi elementu husi krime pekulatu ne'e rasik mós ita tenke haree karik arguidu hetan proveitu ruma husi ne'ebá ka lae. Ida-ne'e la eziste. Prejuízu ba iha Estadu la iha. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho krime abuzu podér, administrasaun danoza, pekulatu no falsifikasaun dokumentu. Prosesu ne'e prezide husi juís Argentino Nunes, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Matias Soares, arguidu reitór UNTL hetan asisténsia husi advogadu privadu João Serra, arguidu ho inisiál FQDC hetan asisténsia husi defensór públiku Arlindo Sanches, arguidu ho inisiál LSA no JMM hetan asisténsia husi advogadu privadu Napoleão de Oliveira Carvalho, no arguidu ho inisiál TS hetan asisténsia husi defensór públiku Anselmo Pinto Acara, no arguidu ho inisiál MB hetan asisténsia husi defensór públiku Câncio Freitas. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.